Penularan batuk pilek atau TBC dapat dicegah. Kenapa begitu? Ketika batuk atau pilek, tutup mulut dan hidung dengan lengan atau lengan baju. Jika memungkinkan, pakai tisu lalu buang di tempat sampah. Jika batuk atau bersin menggunakan telapak tangan, segera cuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer. Begini caranya. Tetap sehat, tetap semangat.